Bwatunganije ikiganiro kugira bumenyeshe Abarundi, na cane cane abarimyi b'ikawa hamwe n'abakorera muri ico gisata, aho ibikorwa by'isizeni y'umwaka wa 2020 ushira wa 2021 bigeze. Kuva aho isizeni y'ikawa y'umwaka w'2020 ushira umwaka w'2021 itanguriye, ibikorwa bitari bike biramaze kurangurwa, haba ku bijanye no kwegeranya umwimbu ku matonorero, kuwuhingura n'ibindi. Ubu aho tugeze, ikawa isa n'iriko irahera mu bipimo. Amatonorero amwe amwe aza yaramaze gusozera kwakira ikawa, ayandi nayo yimirije gusozera mu minsi iri imbere. Ariko rero haracibonekeza ikawa ikiri ku biti mu turere tumwe tumwe, ari naco gituma duhamagarira abajejwe amatonorero bari muri utwo turere kubandanya bayakira. Ariko rero kubera ko izo kawa za nyuma usanga zaragabanutse akanovera, zoshigwa mu migwi y'ibisobwa bita série B, zikagurwa amafaranga 275 ku kiro. Ku bijanye n'iyegeranwa ry'umwimbu w'ikawa uhishiye, amatoni 69,410 n'ibiro 15 niyo amaze kwegeranwa ku mwimbu ungana n'amatoni 156,792, ni ukuvuga ibice 50.7%. Muri ayo, umwimbu wegeranijwe ku matonorero ya ODECA angana n'amatoni 28,041 n'ibiro 671. Ibyo biharuro biri hasi bikaba byatumwe n'uko hibonekeje ikirere ciganjemo izuba ryinshi mu mpera z'ukwezi kwa gatanu n'ukwezi kwa gatandatu, ari naco gihe hari hitezwe umwimbu mwinshi, cyane cyane mu ntara za Kayanza, Ngozi, Muramvya, Gitega n'igice ca Makamba, bituma umwimbu wumira ku biti, uwundi uteba gusha, ari naco gituma muri ivyo bice usanga hakiriko intete ku biti. Ikawa yumye bita partial full washed ikaba yaratanguye kujanwa mu makoborero, nk'uko ibiharuro bikurikira bivyerekana. Mu ikoborero ryegukira ODECA riri ku Buterere, amatoni 594 n'ibiro 150 yo ku matonorero ya ODECA niyo amaze gushikanwayo. BUDECA hamaze gushikanwayo amatoni 3094 n'ibiro 650. Horamama hamaze gushikanwayo amatoni 821. Ikawa nziza hamaze gushikanwayo amatoni 370 n'ibiro 255. CBC hamaze gushikanwayo amatoni 1,127 n'ibiro 665. SIVCA hamaze gushikanwayo amatoni 684 n'ibiro 736. Tukaba dusabye ko umurindi wo gutwara iyo kawa wokongerezwa. n'abo vyega bose mu ntumbero yo gukingira akanovera kayo.